Meriah man bandu kam kerina, Mamre kekelengen kami i bas Tuhan. I bas minggu enda, mari dengan semangat si ibereken Tuhan man banta, ergiah-giah kita mempersiapken dirita, ikut kita guna banci ngorati Kata Dibata i bas PA Mamre minggu enda. Jadi, bagi biasana, Kata Dibata si menjadi oratenta ras renungenta, la lit gegeh kengasupenta adi la kin ibereken Tuhan man banta, sipesikap ukurta ras kita ertoto. Erlayas kegeluhen kami, Tuhan. Arah Kata Dibata si rusur ibegiken kami ras isehken kami. Malem ate kami makeken waktu-waktu si berekenNdu man kami. Paksa enda ersikap kami enda kami mpeseh KataNdu. Bahan maka arah penampatNdu, Tuhan, ngasup kami nehken ras ngangkai bage pe si ngaloken kata enda, erpengangkan ia i bas ngaloken kata ras kuasaNdu. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin. Man bandu kam kerina Mamre kekelengen kami, Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Mamre minggu enda, erpalasken Kitab Kuan-kuanen pasal 10 ayat 5 seh ku bas ayat 9, iogeken kami kata enda man banta kerina. Bagenda katana, "Kalak pentar rani kap i bas paksana, tapi man kemelanken adi lit si tunduh tupung paksa peranin. Kalak bujur ndatken pasu-pasu, tapi i bas kata-kata kalak jahat terbuni biak pembunuh. Kalak bujur jadi kesangapen si lalap ingat kalak, tapi kalak jahat minter ilupaken. Kalak si rukur nggit megiken ajar si mehuli, tapi kalak si melasken kata-kata si la erluhu bene. Kalak bujur nggeluh la biar-biaren, tapi penipu la banci lang ketunduken." Cibarenda me pengogenta i bas PA Mamre minggu enda, janah si menjadi tema si ipeseh man banta emkapen, "Jadilah kalak pentar guna kiniulin ras kesangapen." Salam mejuah-juah, salam sehat, salam kekelengen i bas Tuhan man bandu kam kerina Mamre. I bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda, Mamre si tetap setia bergabung ras channel YouTube kami enda. La gia kam isapa kami, tapi kam Mamre si lit i bas Klasis Medan Deli Tua, Klasis Medan Kampung Lalang, Medan Namorambe, Klasis Lau Baleng, Klasis Kabanjahe sekitarna, ras si debanna la pe ibelasken kami. Bujur melala i bas kam nggit megiken Kata Dibata si ipeseh kami arah YouTube kami enda. Tetap semangat Mamre, Tuhan si masu-masu kam kerina. Adi ngerana kita menjadi kalak pentar, secara umum kerina kal kita merhat jadi kalak pentar. Saja ngenca si menjadi masalah jadi kalak pentar enda, sura-sura ngenca lit jadi kalak pentar, tapi usaha tidak ada untuk menjadi orang pentar. Jadi enda me rusur si membedakensa bagaimana orang pentar, orang bijak berusaha mendapatkan pengetahuan, ras uga ka kalak si terjeng sura-sura ngenca, tapi la lit usaha kai pe si ilakokenna. Me labo banci kita jadi kalak pentar, Mamre. Tentuna, i bas si e, rusur ka si begi kataken kata-kata bijak nina bagenda, "Orang bodoh makanan orang pintar." Adi siertiken ka e ku bas geluhta, ih, la kal aku merhat jadi kalak bodoh ateta. Tapi untuk menjadi orang pintar itu, apalagi ka iperhadapken kegeluhenta ras era digitalisasi i bas paksa si genduari, la banci lang kita dituntut untuk menjadi orang yang pintar, orang yang berhikmat, orang yang berpengetahuan. Sebab la gia kita mendapatkan ilmu pengetahuan secara formal, tapi i bas era digital enda ikataken kami banyak sekali peluang guna banci sipakeken gelah kita beluh. Tinggal kemauan. Adina fasilitas mungkin rata-rata banci siupayaken untuk banci kita melihat jendela dunia, gelah banci kita menjadi orang yang berhikmat dan pentar. Tapi amin bage gia, terdauhen Kata Dibata enda ningetken kita gelah enda jadi sada perukuren si renungken, gelah kita berupaya menjadi orang yang pintar, menjadi kalak si berhikmat, memahami ilmu pengetahuan, enda penting kal guna banci ngembari kegeluhenta i bas era si genduari kita nggeluh i bas paksa enda. Mari kita belajar dari perikop kita. Salomo e me kalak si ngergaken pemeteh. Salomo adalah orang yang mencari ilmu pengetahuan. Ia tetap mengandalken kebijaksanaan arah kepentaren si iperlukenna ras idatna i bas Dibata nari. E maka sebagai pertenget Salomo si banci sialoken arah kata enda, mungkin i bas perikopta enda lit piga-piga biak si imunculken si mewakili karakter manusia erpalasken kata enda. Si pertama si idah i bas ayat 5, e me kerna kalak si pentar. Kalak si pentar e lit je ituriken masalah hasil, ntah pe ulih, hasil sebuah perjuangan, hasil sebuah pekerjaan. Jadi ituriken i jenda uga kalak pentar e rani i bas paksana. Segala usaha dari hikmat yang kita terapkan dan pakai pasti akan memperoleh hasil. Labo hasil si iterima kita bage-bage saja secara alami, tapi segala sesuatunya membutuhkan satu proses dan perjuangan. Kalak pentar e maka banci rani, berarti ada usaha yang dia lakukan. E maka kalak pentar e kegeluhenna enda tentuna maba kebahagiaan dan kebanggaan. Jadi, adina lit kalak kegeluhenna, kalak rani ia tunduh, berarti enda sada man kemelanken kal nina i bas pertenget Salomo enda. Sebab engkai makana ia tunduh kalak rani, kai pe la lit lakokenna, usahana kai pe lang. Tentuna kalak rani, dia tidak ada yang harus dia panen. La lit si man terimankenna, tidak ada hasil yang dia terima. E maka medem ia, ini satu hal perilaku yang memalukan, nina pertenget Salomo enda. E maka lit biak si peduaken si ituriken Salomo, e me kalak bujur. Kalak bujur enda ituriken i bas ayat 6, ayat 7 ras ayat 9. Uga kegeluhenna, teridah i jenda dia ndatken pasu-pasu. Artina berkat Tuhan itu dia berhak untuk menerima yang dia pakai di dalam hidupnya. E maka sangap kegeluhenna, janah ia pe maba kesangapen man kalak si deban. E maka inget kalak lalap ia, enggo pe mate jelma si bujur e dekam. Inget kalak lalap kai perbahanenna, si banci membangun kalak si deban, si banci mpetetap ukur kalak si deban ras si debanna. Bage ka pe kalak bujur enda, geluhna la pernah mbiar. La biar-biaren ia ndalani kegeluhen enda. Karena apa? Modal untuk dapat mengatasi segala kesulitan, kai pe si terjadi i bas kemajuan zaman, dia bisa mengikuti secara elastis pemetehna e banci menyesuaikan rikutken kemajuan zaman enda. Sebab modalna lit kepentaren guna ndalani kerina kegeluhen enda. E maka la ia mbiar, tidak pernah takut terhadap apapun yang terjadi. E maka lit biak si peteluken, i jenda ituriken ka, si mungkin mencakup i bas ayat 6 pe lit ituriken, ayat 7 pe, ayat 8, 9 pe lit ituriken. E me kalak jahat. Kalak jahat enda nina ciri-cirina la banci lang kata-katana, kata-kata membunuh. Pembunuhan karakter terjadi arah belas-belas si iturikenna. Tidak pernah membangun dari kata-katanya, tidak pernah memotivasi orang lain, tapi mematahkan semangat orang lain. Janah perbahanenna pe la pernah inget kalak, inget kalak pe ntisik nge ngenca, sebab tidak ada hal yang baru yang bisa membangun orang lain dari perkataan si iberekenna. Janah pe lit ka i jenda selipkenna kerna kalak penipu. Kalak penipu e la banci lang tergolong kalak jahat. Janah kalak penipu e pasti ketunduken. Sepandai-pandai tupai melompat, sekali-sekali pasti akan jatuh juga. Uga jagona pe ia jadi kalak penipu, pasti penipu e ketunduken kang kegeluhenna. Enda ia si ituriken kerna golongen ntah pe kelompok kalak jahat. E me lit ka sada kelompok nari, e me kalak si rukur. Kalak si rukur enda bagi si ituriken i bas ayat 8, nggit megiken ajar si mehuli. Jadi kalak si rukur enda tentu dia tahu apa yang harus dia terima dan dengarkan. Adi akapna labo membangun dirina, si begina e berlalu dari dia. Tapi adi akapna membangun untuk banci enda nambahi wawasan, nambahi si mehuli i bas kegeluhenna, mereken ulih i bas ekonomina ras pendahinna, dia akan terima ajar si mehuli e. Em kalak si rukur. Jadi i bas kerina biak-biak jelma si ituriken i bas pertenget ajar i bas Salomo enda, tentuna enda banyak kita jumpai i bas kegeluhenta. I ja pe jelma si bagenda lit biak-biak si mewakili pribadi-pribadi si ituriken i bas Kuan-kuanen pasal 10 enda. Tapi amin bage gia kerina enda ituriken man banta, gelah sieteh memilah apai si man ikutenken. Uga enda adi aku jadi kalak jahat, uga enda adi aku jadi kalak bujur, uga aku jadi kalak pentar, uga aku jadi kalak si beluh rukur. Adi enda siterapken i bas kegeluhenta, kai ulihna si dat? Kata enda mbabai kita erpalasken temanta ndai, kalak si pentar banci ndatken kiniulin ras pe kesangapen jadi sikerajangenna, e arahan temata. Jadi man bandu kam kerina Mamre, tentuna arah kata enda, enda hanya sebagai kata persinget, lako banci menetapken langkah untuk berusaha tetap menjadi kalak pentar bujur ras kalak si beluh rukur. Gelah kerina kegeluhenta enda, i bas kita menyikapi kehidupan, i bas kita memasuki tahap-tahap kegeluhen i bas pendahin mencukupken kebutuhen ekonomi keluarga. La banci lang Mamre e pe harus bisa diproses, harus mengupgrade kerina pemetehna, gelah banci Mamre e jadi sumber informasi, sumber pemeteh guna iterapken i bas jabundu kerina. E maka kai pe si terjadi i bas perubahan waktu dan situasi, perubahan iklim, jabundu terbentengi oleh kepintaren sekalak Mamre menghandle perdalanen jabuna. E maka i bas kita ngikuti PA Mamre enda lit dua si menjadi diskusinta. Si pemena iogeken kami, erpalasken ogenta kai nge untungna nggeluh ndalanken kepentaren dingen kebujuren i bas usaha pencarinta asangken ndalanken kejahaten ras penipu. Tentuna, adi kita ndalanken kepentaren dingen kebujuren, untungna bas kita emkapen kegeluhenta si mehuli e enggo sekerajangenta, si sangap e enggo baginta. Em untungna. Tapi adi la sidalinken kebujuren bage pe la sidalanken kepentaren, nggeluh i bas kejahaten ras pe penipu, enda kerina mbabai kerugin kal ngenca man banta. Kita la hargai kalak, kalak pe la malang man banta, kegeluhenta pe la pernah inget kalak, kalak pe mekisat jumpa ras kita. Sebab kegeluhenta tidak pernah memberikan hal yang positif bagi orang lain. Kisat kalak ras kita pe, sebab nggak pernah kehidupan yang membangun yang kita tunjukkan dari sikap kegeluhenta. E maka nomor dua, daerah pedesaan. Kai menurutndu perlu ikembangken i daerahndu guna pengelolaan potensi hasil pertanian, perikanan, peternakan selaku sumber teknopangan? Tentuna kam si tading i bas daerah pedesaan, enggo idahndu kai peluang guna banci iolah dari bahan baku menjadi bahan jadi si lit i bas daerahndu, baik ia i bas daerah pedesaan, bage pe i bas daerah perkotaan, si kin enda peluang-peluang si banci itingkatken keberadaanna, ras banci enda potensi e mbereken peluang untuk kebutuhan masyarakat, perpulungen, bage pe i japa pe kita tading banci enda sigerakken ras sicidahken. Sebab kalangen Mamre mungkin lebih banyak memahami peluang-peluang yang ada di daerah perkotaan, perdesaan, uga maka banci i bas kita mendukung teknopangan enda, pengolahan bahan baku e, sinen kerina potensi-potensi i japa pe kita tading. Alu bage potensi enda banci membangun kita, banci erguna i bas kegeluhen. Enda sipahami karna kita pentar ngenen peluang e. Adi la kita pentar, mungkin ia kai nge banci ban. Adi kita kuta-kuta enda, adi kita bas kota enda, ia labo banci, la lit peluang ninta. Orang yang pentar, orang berhikmat, orang yang memiliki ilmu pengetahuan tidak pernah menyerah terhadap situasi, tapi dapat memanfaatkan segala peluang untuk menjadi hal yang membangun ras erguna. Berjuang untuk mendapatkan peluang. Orang pentar tidak pernah tertutup jalan untuk bisa dijalaninya. Selamat mengikuti PA Mamre, man bandu kerina kam Mamre GBKP. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. I bas kami iberekenndu kesempaten ngorati katandu i bas PA Mamre minggu enda. Ajari kal kami kerina, gelah tangkas i bas kami ngangkai ras ndalanken katandu. I bas Kristus enda pengarapen kami. Amin.